Mira esto, y se puede ensamblar completamente en 1 o 2 minutos, y aparentemente puedes cargarlo con hasta 5 kilogramos de madera, así que es bastante robusto. Ahora he colocado una pila de leña, no he usado ningún pasto seco ni hojas, y después de medio minuto, el fuego ha comenzado. Es ideal para permitir que el aire suba directamente desde abajo, y debido a que la malla es tan fina, realmente no cae ceniza ni brasas. Y cuando todo está quemado y enfriado, puedes deshacerte de él de manera segura. Y solo toma un minuto desmontarlo todo. Enróllalo y guárdalo de nuevo en la bolsa,